Allah. Allah! zaf çin. Nimaja cumê, nimaja pîlêr guna çin. Çunkî terkî nimaj kufr o, hanî yî ra wetêr guna çin o. Lakîn ma nimaj guna nêzon. Ma van bikuş ben nîk, halbukî nê nimaj kufr. Dizdî, zina, enê nam ben guno. Lakîn nimaj guno nîyo, nimaj terkî nimaj kufr. Bêîmanî ya. Ina ay ra gunekarî ben, merdim îmanî esto, gunu keno, tewbe bikiro. Veyaxut cezê xo anceno. Lakîn wextê nimaj dir, dirika nimaj nîke, cezê cehennem. Ege vajo nimaj men bikiro, beno nîkiro, ebedî û cehennem. Ina ay ra nimaj zaf çîk nîmetêk pîl o. Huzur Homê men paştê xo ci rê roneno. Ena Homa vîneno, ha ti ci rê rukû ken. Ti şinî secde, Homa vîneno. Ti Homê rê secde benî. Ena aw secde berdiş gerek dîqetî bibo, peyxamber va. Ti wextî şî secde, ê bizan çarê tu şino nigay Homê. Ê nizdî bi. La ay ra dexalet ay çaman wa hay şima şima bibo. Af mexfîretî xo Homê ra biwaz. O vaj ya Rebbî ti rexbetî mi zêd bikirî. Ti îtaê mi zêd bikî, şewqî mi zêd bikî, ez ti rê daîma secde bikirî. Ez ti rê îbadet bikirî. Ge vajo zaf çîkî rind o, ino nimaj nîmetê pîl o. Yo jî nimaj sahabî selam peyxamber kerdê, naîlî selamê peyxamber bî. Ino nimaj her mumin naîlî selamê peyxamber. Kam vajî nimaj, "Esselamu aleyke eyyuhen nebî", ey peyxamberê Homê. "Ve rahmetullahi ve bereket." Rehmet, bereket Homê tu ser. Hazret Muhammed eşnawit. Vîneno. Ino gişê tu jî vîneno, tu vanê Homê yo. Hazret Muhammed vîneno, beno şahidê tu. Homa vîneno, tu vanê ya Rebbî ez dês ve hazê xo vana ti yoy. Ez zanê xo vana la ilahe illallah. Bi qelbê xo tasdîq kena, eno zaf. Çîkî zaf rind o, Homay Teala nimaj ma rê ehsan kerdo. Ina ay ra kam nimaj bikiro mutleqa şino cennet. Kam nêkiro mutleqa şino cehennem. Gunê ki zaf pîl o, enê nimaja wetê guna çin a. Gunê nimaj 70 000 serr o. Yo nimajêk. Eger nêkiro şêro cehennem nêçi 9 milyon 200 000 yan 270 000 ser cehennem maneno. Aw çin a. Werdiş çin o, adir o, ezab o, zit o, viran o, ehl heya çik çin o, têna. Nê merde o, nê ganî yo, yo ezabêk zaf pîl. Nê ay ra gere merdim Homê ra biters. Bi terkî nimaj xo nêko musteheqên ezab. Şeytan jî axiret von. Lîya ti vanî şeytan, ti lanet şeytan. Ti çiqa pîs î. Mi Homê rê secde berdên, ti Homê rê nêberdên, ti mi rê berdên. Ina zaf çîkî pîs o. O şeytanî von. Homay Teala qabî Hezretî Adem, qabî pî şima şeytan nîmet cennet ra mehrûm kerd. O şima Homê ki şima rindî kerd, cennet da şima. Venda şima da, va bêrê cennet. Şima xeberê nêkerd, şima xeberê duşmenê xo kerd. O şima mi ra daha zêdêtir, şeytan ra zêdêtir. Nankorî çira şeytan Homê rê îbadet kerd. Homê rê îbadet kerd. Lakin şima şeytan vana, şeytan Homê rê secde berd. Lakin şima Homê rê nêberdên, şeytan secde berd. Şima şeytana daha wetêr aw ku nîkir, şêro cehennem. La mi ra mekirin, xwu ra bikirin. Ezabê însan, ay ki Homê rê nimaj nêke, ezabê cehennem, şeytana wetêr. Ina ay ra nimaj ser dewam bikirin. Tutanê xwu bander nimaj bikin, wa nimajê sehîh bo. 6, 7 serre bo, wa nimaj bikiro. Meverdê zîrê şima bêîtîqadî, ambazî bêîtîqadan ra bikirî. Ino van şima henî yewbînan nêvînê. Nê dinya de şima yewbînan hes kenê, yîn şima ra hes nêkenê. Aw nêro bibo zindîq, bibo armenî, hîn şima ra hes nêkeno, şima ra hes nêkeno. Pî xwu ra hez nêken, eqreban xwu ra hez nêken. Ina ay ra hem şin, hem dinya de şin, hem axiret şin. Ina waharî ci bikirin, wa şima ra hez bikiro, îtaê şima bikiro, Homê xwu bikiro. Pîya yî, pîya şima, pîya ewladê xwu şêr cennet, şêr huzur Homê. Zaf çî rind o. Merdim pîya ehlê eyalê xwu şêro hewzî peyamber ser, çiqas çî pîl o. Pîya ehlê eyalê xwu şêro cennet. Şêro dîdarê Homê, şêr dîdarê, zîyaret Homê, pîya ehlê eyalê xwu çiqas seadetêk pîl o. Pîya cinîyê xwu, pîya lîdanê xwu şêro. Çiqas nîmetêk pîl o. Ino wext têna şêro, cinîyê şêro cehennem, nîyê şêro cehennem, felaket o. Ina ra dîqet bikirê. Homay Teala dinya de, axiret de daîma saadet, selamet bido ma. Ma pîya ehlê eyalê ma, ma bero hewzî peyamberî xwu ser. Ma pîya Hezret Muhammed pirdî sîratî bivêrno. Çira ayê ki tabî Hezret Muhammedî kerd, pîya Hezret Muhammed pirdî sîratî şin. Ay minafiq zulmet virazên, kono cehennem. Hinî nêşino, musulmanê sadiq pîya Hezret Muhammed şin. Ina ay ra ma dîqet bikî, înşallah ma pîya ehl eyal xwu şin. Nika dinya ma senî yenî huzurê Homê, ma yenî kê Homê, înşallah ma şin hewzî Hezret. Înşallah ma şin cennet, ma şin dîdarê Homê xwu. Çunkî inkar hema ma pîya ehl eyal xwu yên. Înşallah ay çay ma pîya ehl eyal xwu. Ya Reb, tu ma nesîb bik. Amîn. السلام عليك، عليك يا سيدنا يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا سيدنا، يا نور عرش الله. الله، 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 الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا سيدنا، يا خاتم الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام عليك، عليك يا سيدنا يا سيد الأولين والآخرين يا رسول الله. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ena beş yenî versene sen. Ya. Ha, tekî na tabi. Ha. Eno êro ahak, êr manê xutbê ma. Eyyuhen-nas von. Ey cemaat. Entum naimune. Femeta yekunul intibah. Şima rakotey, yanî hetî, cihetî axretî, ray axret ra zey ay rakotey, xeberê şima çin ya. Şu heta çuwa şima rakotê manên. Lazim o gere aya bibî. Gerek ray saadet selamet xwu rê bander bibi. Xeflet memo. Ve emma qelîl meyitun. Bizan ti mirên. In merg nizdî yo. Merdim lez mireno. Fetebareke men qedderel mewte vel heyat. Homay da Homay ki pîl o. Hem heyat hem merg xelq kerdo. Xaliqî merg û heyat. Ya men yesduru anin nas ve eynullahi tera. Ey fasiq, ti gunan kenî, xwu nimnênî şar ra, lakin Homa ti vîno. Keyfe bike îza qamen nas min quburihim. Halî tu se beno? Çi hal beno wextî şar qebran xwu ra hur, huzur Homê? Huffatun, hurratun, hurrat. Zut û virran wextî yen huzur Homê, halî fasiqê ve halî tu se beno? Fezalike yewmun azîm. A roj rojekî pîl o. Yendimu fî nadim. Poşman beno a madimo ki pîyarî guna kena, gunê xwu ra poşman be. A roj esta. Ela ma cennet yeda, dêsî kerdo, zingî kerdo. Ve yunadî, vendeno, qêreno. Vano, waha fedîheta, riswatî mi rî bû, riswatî mi rî bû. Wa hesreta, hesret mi rî bû, hesret mi rî bû. Ma ferret fî cemî, hêtî Homê mi îbadet nêkerdîn. Dinya de ez xebitîn, axretî xwu rê nêxebitîn. Felaket, hesret, nedamet mi rî bibo. Ena a roj ê mi ena qal wa bey tu ra nêvejî, wa ena qal tu rî heq nêbo. Homê rê îbadet bik, a bi saadet selamet tu rî bibo. We'lemû, bizanê, ya îbadallah, ey îbadê Homê, enne men terekel cumeete, kam cume terk biko, min xeyrî uzr, bê uzr, meqetullah, Homay Teala ci ra cirgeno, beley dano, qeza ci keno. Ve men tekelleme fî irdî exîhil muslîmî bi kelamin la yerdî, lem yekun xasme îllallah. Merdim namûsî yo misilmanêk îftira bi namûsî bikiro, namûsî neng biçîno, heqaret bikiro, xeybet bikiro, îftira bikiro, bizan xesmî Homê Teala. Yanî aye ra gerek merdim nengan nêçîno, namûsî îftirayî nêkiro, namûsî nengî namûsî nêçîno, îftira namûsî nêkiro, nêvajo namûsiz, îftira cinîyê nêkiro, çimê xwu nêverdo cinîyê yê, namûsî yê, gerek muhafize biko, wexto kam inî nêkiro, Homay Teala beno xesm. Ve men men'a zeka, kam zekat nêdo, على جسر جهنم يحبس، Homa Teala pirdî sirat ser, Homa Teala hepis kir. ومن زنى فلا بد أن يغفر الله. Gerekî ew يحقره الله. Kam zina bikir, îmkan çin Homa feqîr kir. وشارب الخمر وشاهد الزور. Ay şerab wên, zur şehadetî don. Homay Teala rizqî kêm keno. Xezebî vîn ser keno, qehrê xwu în keno. ومن غضب عليه والداه، kam pî mayê ci ra xwu hêrs bibo, Homay Teala ci ra hêrs beno. وقاتل النفس بغير حق، من بغير حق yew nefsêk bikiş. لا ينظر الله إليهم ولا، Homay Teala roj qîyamet yîna nîanî, ولا يزكيهم، gunan ra pak nîkeno ezabê xwu ra. هكذا ورد ومن ورد. Hedîsî qîyamet sahabeyan bi ena şekl riwayet kerd. روى ابن عساكر عن رجل من الصحابة، sahabeyan von, اجتنبوا، Peyxamber va, سبع موبقات. Hot gunan ra hifzê xwu bikirin. Hot gunan ra, gunê kebaîr ena hifzê xwu bikirin. Wa şima de en gure çinî bo. Şima ra en gure, en guna wa nêvirazîyo. الشرك بالله، Homê şirk mevirazîn. والسحر، sihir yewbînan mekirin. Sihir gunêk pîl o. Merdim tikî eştî nuştan kenî, nuştan danî kerdiş. Sihir kenî, en gunêk zaf pîl o, gunêk kebaîr. وقتل النفس التي حرم الله إلا، Homay Teala heram kerdo kiştişî, men bikişo, gunê kebaîr. وآكل الربا، ay ki riba wenî gunê kebaîr. وآكل مال اليتيم. Emelê xwu, zikrê xwu, îbadetê xwu ma eşkên serbest bikê, yanî Homê rê hamd sena bûn. Lakin xwu vîra mekirin, zeman vêr xwu vîra mekirin. Ew zeman şima dî, şima pêr dî. Çi amo ma sare, ma çi dîyo, ma pêr dîyo. Xwu vîra mekirin. Ino ancî rakote û nêmerdo. Ino tehlike, ino dişman nêmerdo, rakote o. Ino zayîf o. Lakin lazim o, gerek ma inê ma çi bikî, dewam bidî kerdiş. Yanî ma enka xwu îta xwu roşî vajî banê yenî nêverdê. Ma ancî camîyan ra fetelney. Şima dî. O şarbî nîdîna şima dî. Nihayê ra ez vana, zê mi bikirin. Çira ez rindîyê şima wazena. Zana rayê rindîyê şima, zana zê şima. Şima zê mi nêzanê rayê rindîyê xwu. Rayê selametî xwu. Ay zê mi nêzon. Ina ay ra ma jî ay rayê selametîyê şima, rayê seadet selametî şima, ma milahezê menfeetî xwu nîkenî, ma serbest bon. Ina ay ra ma meqsed ini vatîş ay, ma rojî qîyamet dinya de şima, miqabilî şima ma mehcûb nî, daweyê şima nîku ma zor ser. Şima nêvaj, şima çira ma rê rayê heq, rayê selametî çira nêva? Çira ma xeberê şima kerdê? Aw çaxan şima enê von. Eger şima ma ra bivatê, ma xeberê şima kerdê, ino gune mesulîyet kon ma mi. Pî min, birê min, ma ino daweyê şima nêku ma ser. Ma bi gunê xwu, bi malî milkî xwu, ma ser zaf bi pîl ma va şima ra. Şima xeberê ma nêkerd. Allah Allah. Şima ma dima nêamê, şima dî çi amo şima ser. Ina ay ra Inka vana, eger şima aw çax xeberê pî mi bikerdin, xeberê birê mi bikerdin, aw çî nîyamêne ma sare, nîyamêne ma ver. Êr wezîyet ma bambaşka bi. Lakin êr anc vana, xeberê mi bikirin, xeberê çoy mekirin. Çike aw dîn menfeetî ti nêwazin. Selametî menfeetî ê xwu wazin. Ez ê xwu nêwazin. Şima vînên ma, şima ra zêdêtir felaket amo ma sare. Ezîyet mehnet ma dû. Ina ay ra vatişî ma raşt o. Yanî ma raşt a zerra rindê şima wazin. Saadet selamet şima wazenê la şima zê ma nêzanin rindî saadet selametî şima di çi do. Rayê çi şima nêzanê. Ma zon şima rê vanê. Ina ay ra karê ma tede çin o, menfeet şima tede esto, xeberê mi bikirin. Yanî xeberê mi kam bikiro selametîya. O ti vînên, ni embaz ma duestê merdim ma de bi. Eger ino emeg, ino elaqe eger mi Mekke de biramoznê, Medîne ra mi vînên şima ra zêdêtir goşdarî bikerdin. Allah, Allah. Daha elaqe ramoznên mi. Qe nêşinasên ancî kamca bîn. Hurmet kerdên, dua waştên, nesîhet waştên. Ina ay ra ino xizmetî xwu ez kamca bikirîm, her misilmanî qebul keno. Ino şima jî qebul bikirên. Menfeetî şima o, rindî û selametî şima o. Ê ay hecî kî şî uca, elhamdulillah yo çik nuqsanîyê yin çin î, her çî zonê. Yanî cehaletî yin çin î, şarî Mekke bi xwu beyem kerdê. Vatê şima zanayê, şima nezan nî, şima cahil nî. Çikî me daîma şima rê vana, kam goşdarî mi kerdo, rindî selametî xwu zono, dîn û dîyanetî xwu zano, dinyayê xwu zano. Ina ay ra ancî vana, xeberê mi bikirên, em bikirên wa ino quwet şima ra nêro guretiş. Ya şima beşkî Allah, Allah vaj. Şima beşkî nimaj bikir. Şima beşkî bi waharî milkî xwu, erazî xwu, namû, erz û namûs xwu şima beşkî bi wahar. Lakin zamanêk bi wahartî ma nêşkên bikerdin. Şima perdî. Ya ço nêşkên wahartî namûsî xwu, şerefî xwu, milk, erazî xwu, hurrîyetî xwu bikir, nêşkên. Lakin êro ma eşkenî, lakin gere ma em bikî wa ino quwet ma ra nêro guretiş. Allah, şima xwu akirên. Bizanên ino aw merdim û aw çax ancî esto, nêmerdo. Firsetî xwu întizar keno, firset kot dest ancî aw merdim. Ancî aw zalim o. Ina ay ra Homay Teala ino firset daw şima. Ino firsetî xwu metornên, xeberê cahil cuhula mekirên. Şima dostî xwu zan, kam dostê Homey, peyamberê Homey bi, aye dima şêrên. Kam duşminê Homey, peyamberê Homey dima meşêrên, şima dima şêrên. Şima wext dima şêrên, şima şinî cehennem. Ti mevaze nimaj kena, rojî kena, misilman a, ew qîmetî çin o. Ti êr, ti vanî êr xwu, ti vanî ay îştiragê nêvez, ti nê nimaj bikî, nê çî bikî, ti ay îştiragê. Ina ay ra xeberê çoy mekirên. Eqlî xwu bîyanên xwu sare, wa dînî şima qalib bo. Wa serbest bo ma, watişî ma, waştişî ma aw, dînî ma serbest. Ma belkî Homê xwu rê îbadet bikî. Ma belkî ray peyamberî xwu rê şêrî, dawa xayê ma, zomî çik bîn çin a. Ma êro in her kes ra wazenî. Ma von, ma wazenî ma Homê xwu rê îbadet bikî. Ço mudaxile îbadet ma nîkir. Ma wazenî ma îtaê Hezret Muhammed bikî. Ma îtaê şerîetî bikî, ma enê wazenî. Wa ço manî ma nîkir. Va ço qarişî ma, ma qarişî çoy nêbenî. Dawê ma eno, lakin eger eşkenî, lakin eger ti xeberê mi nêkî siba tu ra yeno guretiş. Ti hênî nêşkenî Homê xwu rê îbadet bikî, ti hênî nêşkenî Hezretî Peyxamber dima şêrî o xeber îtae bikî. Nêşkenî, esto. Nêmerdo. Ina ay ra Homay Teala wazeno ino dîn Îslam serbest biko. Çoy nêkerdo, yi kerdo. Yanî ço quwetî, qudretî çoy nêamo meydan. Bi qudret, quwetî Homê amo meydan. Enê ra bizonên, muheqeq Homay Teala dînî xwu serbest kero. Îbadetî xwu serbest kero. Îtaê peyxamberî xwu, îtaê şerîetî xwu serbest keno. Kam biwazo eşkeno biko. Kam nêwazo eşkeno nêwazo. Ena serbestî Homay Teala êr do û rayî virazîyo. Ena em bigirên. Nîbû nîyetî şima, qestî şima xîlafî Homê bû. Xîlafî peyxamberê Homê bû, şima zan kam ray Homê şino. Her kes zano ray Homê bellî û kam şêr malum. Kam ray xeyr Homê şêr, a ray bellî ya. Malum o. Ina ay ra, ino pî min o, ino lajî min o, ino birê min o, ino eşîrê min o, ina barixê min a, Îslamiyet ina qebul nîya. Sehabîyan pî xwu kişt, laj xwu kişt, laj pî xwu kişt. Milkî xwu era her çî xwu ca verdê ki hakîmetê Homê bo, dînê Homê bo. Ina ay ra gerek ma jî ino serbestîyetî xwu nêdî xatirî dostanê xwu. Nêdî xatirî pî xwu, nêdî xatirî birê xwu, laj xwu, laj mi von. Laj mi wazeno, pê mi wazeno, kam wazeno wa wazo. Ray Hezret Muhammed keno. Kam nêwazeno ke ma ay dima nêşî. Ma nêşêrî, gerek mi ina hewa bîn şima şî. Inka ancî vana meşêrê. Ha, şima hewa bîn, şima zaf şima nîyan, qabî lajî xwu, qabî merdimî xwu, qabî ehbabî xwu, qabî yo menfeetê ki ray Homê ca verdê, ma apê min. Eger hewa bîn ma jîyatî bîn. Ina ay ra enka ancî vana. Yanî ma êro serbest her kes vano, ey jî vana. Gayê ma, meqsedê ma aw ço mudaxilê îbadet ma nîyo. Ço mudaxilê îtaê Homê, peyamberê Homê nîk. Yanî nîşk ma ra bîro. Zamanêk ma ra guret. Pî mi va, şima nêke Homa şima ra guret. Allah! Şima va neme lazim, Homê şima ra guret, amê kê şima, şima kê şima ra vê şima kişt. Milk erazî şima guret. Ina ay ra an jî vana, heçî ku gerek şima xeberê ma, çî tercî bo, kam xeberê ma nêke zerar ziyan dîyo. Kam xeberê ma kerdo, kar menfeet bîyo. Êro elhamdulillah, ki şêr kamca, jê ini çend dewî şima misilmanê çin. Hakikaten. Ya merdim bêro ino vazîye, ino dewam bêro. O şêr heta ti şêrî Mekke Medîne ay dewamî ti ina aziyet nîvînê. Allah! Ina misilmanî ti nêvînê. Ina yo çîko rind Homey daw ma. Ina ay, inê ma xenîmê xwu nîk. Ma Homa ma ra nîgir. Wa zêd wa aver şêro. Ina ma şê, merdim şêro kamca serbest. Merdim wextê huzurê Homê, huzurê peyamberê Homê de wextê serbest bi, her ca serbest. Şima dî embaz ma, şima dî şima her ca serbest bî. A wextê ma şî Erefe, ma Erefe de amê, ma jî êrê kerd. Ma amê diyasê 20 bi tikê cînî ma nimaj kerd. Şar şima zanên temamê xelqî Meş'er Heram Mekke heyran mend. Çi rind nimaj kenên ina. Inê çi rind va, inê pêr alimî, inê pêr zanayên. Inê persên yina vatên. Ino riay ra şima şêrî ça? Di dînî xwu de şima zana, êr şima cehalet şima çin, elhamdülillah. Şima her dînî xwu helal, heram, her çî zonî. Ino new biş, new des ser şima rê xebitîyena. O ezîyet dana xwu. O çira xayê min a. Ma dinya de, di axiret de, di huzur Homê xwu de, huzur Peyxamberê xwu de. Ya temam alem de ma serbest. Ha, şima da eya şima. Mi dima bêrî senî şarî Mekke pêr şima beyan kerdî, şima hecî biyasî, hecî şehadetî birê. Şehadetî birê şima diyasê şar pêr şima beyan kerdî. Eya şima xewe mahşer de her kes şima beyan kerdî. Muhakkak mahşer de her kes heyranê şima beno. Çira? Ray Homê, ray Peyxamberê Homê. Saadet û selametî dinya axiret şima rê vona. Homay daw şima. Lakin gere xenîmî xwu mekirên. Şar dima meşêrên. In pî min o, in laj min o. In eqreba yin dima nêşin, wellahî nêzon. Eya şima dima şêrê xenîmî xwu kên. Ina wext men rindî ra yo weaz dêne, vatê merdum vat rindî ra agir hêt xirabî ra, neuzü billah. Men vat xirabî ra bê hêt rindî ra şêr, elhamdülillah. Êka êr ê ma elhamdülillah. Çira ma daîma xirabî ra hêt rindî ra yên. Hêt rindî ra şên. Ma hêt Homê, hêt Peyxamber ra şin, rayî ra şin. Allah! Allah! Êr her kes ma rê hurmet ken, nêzgen nêkir. Yanî heqîqeten. Lakin ez ancî ay her çî ca verdena, ancî ez ê şima wana konuşma mi eraq dana, zehmet vînena. Qabî saadet û selamet şima. Çira? Şima mensubî Şêx Elî Efendî. Şima Palewî. Şima mirîdî şehîdî Axonî. Allah! Ina ay ra wazena, dinya şima jî rind bo, axret şima rind bo. O çî ki dinya şima ra nêwazena. Çî ki axret şima ra nêwazena, na ki wazena saadet selamet şima wazena. Ina ay ra bawer bibên. Şima Homay sinên, xeberê cahilan mekirin. Allah! Allah! Xeberê fasiqan, minafiqan mekirin. Homa belê yin do. Axret yin ra guret û ine çend roj dinya dano ci, bi dinyê mexapên. Homa daha zaf dinya dano şima eger şima xeberî mi bikin. Înşallah. Şima vînenî, ez vana ya Rabbî. Dinya bidêne na. Dinya nîna zêd bik wa mi dima bêrî. Heyro, heyro, eger dinya çinê bû. Zehmet zor bîne remên ya Rabbî, ma nêremên, ma mi dima bêrê. Ma nêremên, ma nêremên. Ez vana Homay Teala, eger dinya nêdo remên. Ina ayna Homay dinya do şima. Eger şima mi dima bê axretî şima jî do. O zêd keno, em bikirên, bereketê Homê don ma. Wa ew bereket xwu ma ra nîyo. Şima vînê ege Homa Teala wext biwazo, yew şewêk de siba wirzên çi çin. Pêr vêşaw şîyo. Pêr mehbû yew torge yew çikî geno. Her zaman Homa eşkeno. Ina ez vana em bikirên. Wa Homa bereket xwu ma ra nîro da zêd bikiro. Ina wext xeberê mi bikirên. Ez çîkî şima rê di çîyan, di çîyan şima rê vana. Zaf çîyan ez vana limaj xwu bikirên. Limaj xwu dewam bikirên, bê limajî xwu di, kê xwu di meverdên. Zekatî xwu bidên. Wextî malî xwu di helal ser bikên, gunan ser mekirên. Ini di emela şima ra wazena. Şima ini di emelê xwu bi ca ard, Homay Teala temamî nîmetê xwu heqê şima de ehsan keno. Gunanê şima af keno. Rizqê şima. Heyro, heyro. Çira xeberê yin xeberê ki rind nîya. Xeberê rezîlî, riswatî ya. Xeberê şeytan o. Kam şeytan dima şêro rezîl ben, riswa ben. Înşallah. Ina ay ra kam Hezret Muhammed dima şêro. Allah, Allah. Kam ray Hezret Muhammed şî, hem dinyayê virazî hem axretî. Ina ay ra ez vana wa Homa dinya bido şima. Homa axret bido şima, daw şima, wa zêd biko, wa kêm nêko, wa şima ra nêgiro. Daw şima, şima vînên daw şima. Eger şima dawam bikî daha zêd keno. Daha rojî rind dano şima. Ina ay ra sebir bikirên. Di limajî xwu de sebir bikirên. Di xêr û xêratî xwu de, di zekatî xwu de sebir bikirên, bi ca biyarên. Homay Teala wadê xwu şima rê ano ca. Rindî selametî dono şima. Qelbî şima şên keno, dişminî şima mehw keno. Nusret dono şima, şima xalib keno. Ina ay ra xeberê mi bikin. Eya şima çikî, çira ez vana, yanî menfeet mi tede çin û menfeet şima tede. Eger menfeetî xwu têna bêrî eşkena, bê şima jî menfeetî xwu daha rind. Rehetîyê xwu lakin nêwazena, ê şima wazena. A jî bi çi yo, eya şima enê di emelî bi ca biyarî, limaj, zekat, bi heqî xwu de biyarî ca, dewam bikî, sebir bikî, Homay Teala temam nîmetî xwu şima rê ata keno. Çira Homay vano, aye ki enê wir de emel kenî, yinî derece esto, hurmet esto, dinya axiret. Şima vînê, o efî gunan est, rizqêkî pank helal est. Nusret Homê est. La enê nîmet bi enê di emelan ben. Enê ay ra, enê emelan xwu ca biyarên, dewam bikirên. Homay Teala nîmet xwu dewam keno şima rê. Ay ra belkî şima yenî xapînay, mexapîyên. Yan yo vana ti rindî kena, ay baş mi rê lazim, rindîyê Homê mi rê lazim. Rindîyê qula mi rê lazim nîyo, ma minnetî qula nêoncin. Allah! Ma minnetî Homê peyamberî xwu wa. Allah! Ina ay ra ti mi rê rindî kenî, raya mi rê va, çi kenî mi rê lazim nîya. Mi rê rindîyê Homê lazim. Heyro, heyro. Dostayê Homê lazim o. Ef mexfîretê Homê lazim. Rizqî, bollixîyê rizq lazim a. Ay bi Homê ben. Bi xeyrê Homê nêbeno. Çira? Hezret Muhammed bo. Allahümme la mani'a lima a'teyt. Heçî çîk tu binî, ço mana çin nişkeno. Çîk tu nênî, ço nişkeno bido. Ve la radde lima qedeyt, çîk tu hukum bikî, tu biwazî ço çin o hukmî tu waştişî tu apê bido. Ve la yenfe'u zel cedd, serwet, zengînî pere nêkeno, fayde çin o. Fayde Homê ra. Ina ay ra ma Homê ra faydê xwu biwazî. Ma zengînan a. Ay ra ma nêwazî vaj nê ma bawerî ma vato eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ina ay ra wextê Peyamber ame Medîna, va ewil ma rê lazim o, camî ma rê lazim o, cê îbadet lazim. Ino enka êr ma tede nimaj kên, rewde Peyamber ewja erîna, o camî da viraştiş, di camî di sehabî xebitîyên, Peyamber tede xebitîyên, sehabî vanî ma di tolê ardên çar, Peyamber di qas ma ardên. Ma çar ardên, yî heşt ardên. Ma di heb ardên, yî çar heb ardên. Kerdên pêşî xwu ardên. Ino vatên, sehabîyan vatên, "Nehnüllezî baye'û Muhammeda." Ma ay musulmaney ma bi Hezret Muhammed beyet kerdo. Ma soz ehd da Hezret Muhammed ki ma yardimî kenî, ma nusret dan ci. "Ve ma ebeyna alel cihadi ebeda." Ebedî ma di ray Homê di, di îtaê Homê di ma apê nênî. Ma îtaê Homê Peyamber xwu ca nêverdên, ma dewam kên vatên. Peyamber vatên, "Allahümme erham Muhacirîn û ensar. Ya Rabbî tu rehmî xu muhacirîn ensaran bikir. Ina ay ra kam o nusret biru dînê Homey, kam nusret biru Hezret Muhammed, Hezret Muhammed ci rê dua kerd. Vat ya Rabbî tu nusret bidî. Kam nusret biru Homey, bidu peyamber Homey, Homey Teala nusret don. Peyamber dua kerd. Ino bêrê ma nusret bidî dîn xu. Allah, Allah. Ma nusret bidî peyamberî xu. Ma nusret bidî şerîet peyamberî xu, ma mîyan de apê bêro. Wa hakim bu ma. Wa ma belkî bi şerîetî emel bik. Ma belkî ci rê îbadet bik. Ma belkî ci rê peyamberî îtaat bik. Ve enû jî aw enka vernê şima de yo îradeyê ki Homey daw şima, bi aw îradeyê xu mexapên. Rayê Hezret Muhammed bellî yo. Şima vînê. Rayê kufr şîqaq bellî yo. Day ray ra meşîrê xeber çoy mek. Ne înşallah. Ne ay ra misilmanî çi kirin? Dostayî virazen mabên merdiman, mabên cinîyê merdiman, mabên tutan merdiman. Sulh musalimet virazeno. Qelbî pêrin pank keno. Hîle û xud'a û xîyanet ra muhafize keno. Rehetîyê ki zaf rind virazîyeno. Medîne wextê Hezretî Umer de milyon û nîm, ferta rê 2 milyon nufusî bi. Lakîn nê qereqolî bi, nê beledîyê bi, nê cendirme, nê polîsî bi, nê mehkeme, çîkî çinê bi. Nê serayî bi, çîk çinê bi. Çira? Îtaê Homê bi. Îtaê peyamberî Homê bi. Ino ay îtaê Homê, peyamberî Homê kerdê, her çî tamam. Wextê Hezretî Umer de yo werçêk, 700 werç, 1000 werç de. Yo werçêkî riz 10,000 de. Ina ay ra her çî zêd bi. Bizêkîn daîma wextê serrê amên dên. Yo eger yo ardên, hîrê çar heb ardên. En bi zengînî, en ame ê misilmanan. Êr dinya zê Bexdad ziraet û xeleyî çin o. Çira Homay Teala. Şima vînên, eger şima ene dewam bikî, Homa her çî şima zêd keno. Înşallah. Bizêkî şima keno biz, xelê şima, her çî şima zêd keno, bereket keno de. Cinîyan şima keno salih, keno namuskar, keno sadiq, enê nîmet ra wetêr çin o. Cinîyê merdiman salih bo, namuskar bo, dîndar bo, ay ra nêhena wetêr çik çin o. Enê jî Homay Teala şima nesîb kerdo. Zemanê şima enê ra xwu kerdên. Vatê cinîyan ma çira yên, cinî şima wextî nêro. Heta Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem emir kerdên. Ensarîyan vatên çiqas keynê şima estî, çiqas cinîyê şima estî, ay qîteyê şima estî, biyarê, wa bêrê camîyan, wa goşdarî waaz û nesîhet bikirî, wa dîn, bonderê dîn bibî. Heta van cinîyan nimaj nêkin, hayda wa o jî bêrê goşdarî bikirî. Allah! Ina ay ra, ay ki kam vanî xelet. Heta merdim pîya cinîyê xwu di rayê Homê, peyamberê Homê de nêbi, faydeyê dîn çin ya. Pîya cinîyê xwu di gurê dinya de wirdî îttifaqîn çin, ancî xeyr dinya çin. Ina ay ra ez wazena ma di dînê xwu de, di dinyayê xwu de, pîya cinî ehlê eyalê xwu de îtaê Homê de ma sadiq bî. Ma yewbînan rê sadiq bî. Ma heq û huqûqî yewbînan bizanî. Ma yewbînan zulm nêkî, heqî cinî çiya ma bidî. Heqî lîr çin ma heqî bidî. Heqî nefsî ma çin ma heqî xwu bidî. Heqî xwu bidî. Ay ra ez aynî şima ra wazena ku ino bibo, ma bibî însanêkî kamil. Wa her kes bizano heq huqûq ma mîyan de. Heqê heywanatan, heqê her çî gere ma bidî. Homay Teala ve atu kulli zî heqqin heqqehu. Heqî kam çi ya, heqîn bidin, heqîn mewrên, meyrên. Nê ma heqî cinîyê xwu bîrî, nê ma heqî tutanê xwu bîrî yin ra. Nê ma heqî cînaranê xwu, însanan heqîn bîrî, tecawuzê heqîn bikirî. Heqê heywanatê xwu gere çi heqî est ma heqîn bidî. Heqî xwu jî bidî ku ma dinya axiret bibî ehlî saadet. Ina ay ra zulm mekirin. Peyxamber vano zulm meke, yok ti eşkenî. Bin emrî tu de zulm mek. Cinî Homay Teala kerdi bin emrî tu, heqaret ci mek. Lîrî tu Homay Teala kerdi bin emrî tu, rizqî bi wasiteyê tu dano, rizqî kêm mek, heqaret mek. Wextê tu nêkerd dana tu. Hem mabeynê tu yin, mabeynê cînaran sulh kena, muhabbet, îtaet, sedaqet erzena mîyan şima. Şima yewbînan razî bê. Merdim yewbînan ra razî nîb, paştê xwu bi yewbînan nêbesto, xeyr merdiman çin o, xeyr key merdiman çin o. Xeyrê cînartî, xeyr eqrebatî çin o eger merdim paştê yewbînan nêko, rayê merdiman yew nîbo, nîyetî merdiman yew, dînî merdiman yew nîbo. Peyxamberî merdiman yew nîbo, rayê merdiman yew nîbo, fayde çin o. Ina ay ra bêrê ma in temam, inê şima ra wazena wa her çî ma di rayê Homê di bo. Di emrê Homê di bo. Di rayê Hezret Muhammed bo. Di emrê Hezret Muhammed bo. Kam inî kerd û ezîz serfiraz. Ya Rebbî ti ma rê îhsan bik. Amîn. Ya Rebbî ti ma şaş nîk. Amîn. Ya Rebbî ti ma rezîl nîk. Amîn. Ya Rebbî ti ma riswa nîk. Amîn. Ya Rebbî ti ma afê nîbir. Amîn. Ya Rebbî ma aver ber. Amîn. Ya Rebbî dînî ma qewî bik. Amîn. Îtîqadî ma sehîh bik. Amîn. Ya Rebbî şecaet bid ma. Amîn. Ya Rebbî teresî ma ra bîr. Amîn. Ya Rebbî ti ma bikirî xadimî dînî xwu. Amîn. Xadimî peyxamberî xwu. Amîn. Ya Rebbî nusret bidi ma, çira ma wazên nusret bidi dînî tu. Amîn. Ya Rebbî tu ma, duayê ma qebul. Amîn. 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 Ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahil Fatiha.